Nekkini ḥwaǧeɣ lemɛawna i temɣart-agi. Xas d likyadi, d aqermud, d ayen umi tzemrem, ad tt-tseqqfemt, ad tt-tlebsemt, ad tɛac deg-s lehna, lxir. Nekkini ma d-yekker uqermud, ad d-yekker ubeḥri, mi sliɣ i ubeḥri, ad ffɣeɣ. Ulac anda teṭṭes, ulac wa tt-ijemɛen. Nesɛi ara, nesɛa snat n yessi-s kan di xemsa. Yernu ma d yessi-s kan, wa nesɛi, nesɛi. Ulac anda teṭṭes. Kullci-inu yeḥreq. Mala nekkini bɣiɣ ay aɣrem n lḥusan-inu akk ḥerqen-iyi, lkul maṭlat-inu ḥerqen-iyi, ḥerq-iyi lḥusan, ḥerq-iyi umeṭraḥ, ḥerqen-iyi ṣṣenday, bɣiɣ ay aɣrem ayen iḥerqen akk lkikan, bɣiɣ ay aseqqef taxxamt-nni, ay ttxemmen asmi Ayen i k-id-tura, seg wasmi teḥreq texxamt-inu, ur zdiɣeɣ ara, ur xeddmeɣ ara dagi, mačči ur zdiɣeɣ ara, ttaseɣ ad uɣaleɣ ulac anda ara ṭṭseɣ, mačči ad ṭṭseɣ. Hatayen, wagi umi zemreɣ i tɛawnem i texxamt-inu, lmarcend-inu ḥerqent, lmaṭlat-inu.